So, dann sause mer widder umme. Im Sauseschritt. Der Morgenröte entgegen. Hoppi doppi. So, dann sin mer widder mal Richtung Innenstadt. Oh, widder weng do. Freunde, darf ich bitten? Sehr fix. Die Falschabbieger. Ich mein, ich bin doch in Eile. Wie meistens. So, die Untersuchung. Rund ums Eck. Stellt heute ein verbessertes Verschlüsselungssystem vor. Die PR-Chefin Charlotte Gardner gab zu Protokoll, dass das gescheiterte Datenleck vom Morgen beweist, dass das Unternehmen sicherer ist als je zuvor. Hoppala. Einen Zivilisten verletzt. Der is verletzt, net, oder? Schaut nix aus. Rennen dut er noch. Zum Teufel! Schon gut. Eine Untersuchung. Do rund oder drum? Aha, do drin. Gib mir do rein. Nein, Finger weg! Die Untersuchung, was do drin hat. Scheiße, die Nummer. Ja, und das geht dann. Wo geht das hin? Do, ma sieht das. Entriegelt und zugemacht. So, jetzt hab ich. Ja, ich glaub, das is Sprengstoff, oder? Kann das sei? Ich hab das Paket da abgelegt. Ja gut, war net mehr. So, dann tät ich sagen, schau ma. Ich schau ma do hinten. Die Kampagne. Oder zwischendurch, der Turm. Der hat genau auf dem Weg liegen. Und bekanntermaßen kann sich nix sein lassen. Das glaubst du nicht. Das Rad von meinem Sohn ist. So, was treibt denn der do schön? Der sitzt do rum. Was sagst du zu dem? Wobei, der gefällt mir besser. Profil anlegen, hab ich vergessen. Ich wollt doch zu dem Turm. Und dann zur Mission. Wart einmal, wo war denn der Turm jetzt? Hab die Wegbeschreibung geklaut. Okay, Leit, der CTOS-Turm. An die Damen, darf ich bitten. Es ist nicht mehr so, wie als wir noch Kinder waren. Der Junge von meinem Nachbarn. Der Turm befindt sich da drum irgendwo. Das war's. Scheiße, stell dir das mal vor. Er will einfach keinen Ärger und dann später aufs College. Und das alles hier hinter sich lassen. Ich hoffe, er schafft das. Hoffe ich echt. Ja, pass auf, da drum. Wer? Das is Wahnsinns. Jetzt is grad das Blöde. Das muss ich noch freischalten. So, meine, geht da nix. Ja gut, war schon. Jetzt haben wir kurz und schmerzlos gemacht. Aber bekanntermaßen sind aller guten Dinge zwei in dem Fall. Wann haben wir noch? Ja gut, da is er. Und ich glaub, es waren ja insgesamt 13. Ein paar haben wir schon. So, wieder mal ein neues Versteck freigeschaltet. Hey Freunde, was ist da los? Trifft sich mit einer Britin. Ja gut, warum nicht? Der Hack-Experte. Was möchte der? Ehrenrunden. Also Anstand. Sind es Drogen? Ist es Hypnose? Was ist dieser Hype? Was immer es ist, es beschäftigt die Nation. Gehen wir auf die Straße. Die Droge gilt bisher als völlig legal und auch ungefährlich. Sie verändert besonders die Wahrnehmung der Umwelt und beeinflusst Stimmung und Intelligenz. Schon versucht? Ja, klar, das ist super. Und was Das kann ich aa hacken. Wo das? Nicht, oder? Das ist super. Ich war in einer Riesenspinne. Es hält mich geistig total wach. Ich benutze es, wenn ich für eine Klausur lerne. Und ich hatte keine komischen Trips. Warte mal. Andere. Macht Spaß. Probieren wir aus. Mal schauen, was da passiert. Ich konnte auf ein Haus hochklettern. Halten Sie die Droge für ungefährlich? Hoppala. Es ist völlig sicher. Sie half mir beim Rauchen aufhören. Hat leider geworfen. Keine Beweise dafür, dass es schädlich ist. Aber er zuckt ein bissel. Die Nebenwirkungen dieser neuen Modedroge abzuschätzen. Ach, nein. Kommen Sie. Schon mal was von Placebo gehört? Oder vielleicht benutzen die Leute das in Kombination mit echten Drogen. Lächerlich. Die beliebtesten Versionen wurden von dem Performance-Künstler Emperor Rat aus Chicago entwickelt. Echt toll. Total cool. Klingt nach einem Mordstrip. Oh, schau mal. Der hat mich erschossen. Das ist Wahnsinn. Scheiße, schon mal nicht gehauen. Künstlerpech. Du bist halt nass, ha? Wachablösung. Bin ich dran. So, wir sausen aber jetzt zur Mission. Ich mein, wird das wieder nix. Eine neue Welt. Schauen wir mal, wie neu die ist. Ich hatte schon oft mit Batboy zu tun, aber seine Identität blieb immer geheim. So funktioniert DedSec. Jetzt will er mich treffen. Sehr ungewöhnlich. Ich werde ihn mal durchschütteln und sehen, was er vorhat. Treffen Sie Batboy 17. Batboy. Was? Batboy 17? Bitte was? Der versteht grad Bahnhof. Batboy 17? Clara. Clara. Du siehst nicht aus wie 17. Sehe ich aus wie ein Bad Boy? Ich würde sagen, eher wie ein Risiko. Ich mach dir doch keine Angst. Hast du Grund, mir Angst zu machen? Jetzt wirst du aber paranoid. Ach ja? Irgendwer mischt mein Leben auf. Bedroht meine Familie und gleichzeitig will sich der mysteriöse Batboy mit mir treffen? Und er ist eine Sie? Er ist eine Lüge? Hör mal. Ich muss dir vertrauen können, Clara. An deiner Stelle würde ich mir nicht trauen. Aber hier ist ein Grund zuzuhören. Die Nachricht, die du geschickt hast. Ich weiß, wo man ihn findet. Ja, also deswegen müssen wir uns ja nicht persönlich treffen. Doch. Das persönliche Treffen war nötig. Du wolltest DedSec System Hacks? Jetzt hast du mich. Du solltest etwas netter sein. Ich eröffne dir gerade eine neue Welt. Ja. Du bist nicht die erste Frau, die mir sowas verspricht. Damit machen die all ihre Drecksarbeit. Und sie wissen nicht, dass ich Zugang habe. Du hast es geklaut? Ein mächtiges Tool. Aber mach keine Fehler. Du kannst schnell jemanden verletzen. Sehr. Ich glaube, du vertraust mir nicht. Gib mir einen Grund, dir zu vertrauen. Na gut. Der Typ mit der Nachricht. Wie finden wir ihn? Wir arbeiten zusammen. Du mit allem, was ich dir geschickt habe. Ich verfolge sein Signal. Du bist nicht ganz das, was ich erwartet habe. Und du bist genauso, wie ich dachte, Aiden. Okay, Leit, des war uff jeden Fall Bad Boy 17. So, was hammer do widder? Neue Fähigkeiten freigeschaltet. Aha, do schun her. Un ich hab sogar 10 Punkte gekriegt. Geil. So, do gönne mer jetzt im Kampf was. Kugelwiderstand, ich glaab, des schot nix. Bekanntermaßen derf ich relativ viel schlucke. Verbesserter Fokus. Oder der Stealth-Sprint. Nimm des do noch. Schot bestimmt nix. So, bei hergestellt, des hammer dann. E Sprengvorrichtung. Gönn ich mer. Mer gönnt sich jo sonst nix. Un beim Hacken. Der Geldautomaten-Hack-Boost. Hab ich den net schun mol gehabt? Jetzt uff jeden Fall. Straßenpoller. Oder die Brücke, hä? Wenn ich mol uff der Flucht bin.